l'ai appris, mon téléphone sonne, une personne me résonne que tu venais nous quitter. Mon cœur s'est arrêté quand j'ai raccroché, je suis venu à ton chevet, j'avais du mal à réaliser que c'était vrai. En ouvrant la porte de la chambre, te voir sur ce lit, sans aucun signe de vie, tes yeux fermés, c'est mes larmes qui coulaient. Je voyais d'un côté ta femme qui tenait, de l'autre côté ta fille qui pleurait, toutes les deux te caressaient les mains sans penser au lendemain. À ce moment je réalisais que tu venais nous laisser, j'avais pour tristesse de plus te voir, d'être parti sans un au revoir. Te voir au reposoir, c'est tous nos espoirs qui s'envolaient. Je réalisais à quel point je t'aimais et à quel point tu les manquais. Tu étais mon unique beau-père, à la fois un père, tu me conseillais, j'appliquais, tu te confiais, j'écoutais. Tu parlais souvent de ton univers, du Cap Vert, ta terre dont tu en étais si fier. J'ai pas eu le temps de t'emmener à Flair, j'ai pas eu le temps de t'emmener à Flair. Tu es parti à une nouvelle vie, le paradis, ce mois de septembre, depuis longtemps, toujours te mal à l'entendre. Il représente la fin et le commencement de la vie, ton petit-fils d'Iron, que Dieu me le pardonne de ne pas avoir eu la foi. Chose que j'ai appris au dépens de toi, parfois tu étais si dur, mais l'esprit pur, ce que je retiens de toi. Un homme courtois, un homme le humble, rien de plus simple. Tu t'es risqué à venir dans un pays étranger, tu es voyagé en tant qu'immigré pour espérer devenir français. Chose que tu as réalisée, tu as sorti ta famille du Cap Vert, venant de la misère, mais aussi de ta mère, ce que t'avais de plus cher. J'avais l'importance que tu portais pour ta famille, et surtout pour ta fille. Quand je vois Midget, c'est ton reflet qui apparaît, tu as fait tomber une carapace, dis que je voyais toujours comme un coriace. Mon premier soutien était pour mon petit boss, Jean-Christophe, à qui cette nouvelle fut une catastrophe, mais aussi à ma belle-mère, que j'en suis fier, devenue si jeune veuve, à qui la vie lui a toujours mise à rude épreuve. Le jour de l'enterrement, je partais fermant ton cercueil, en pensant à ton orgueil tout en faisant le deuil. Au milieu de l'église, mes larmes avaient la main mise de te dire mon amour que je respirais chaque jour. Chanter que tu portais déjà pour l'éternité, voir tout ce monde réuni pour partager les mêmes ondes, se recueillir devant ton dernier soupir. J'ai vu l'impact de ta popularité, ta personnalité était appréciée par une communauté diversifiée. Tu m'as accepté malgré les préjugés, tu m'as confié ta fille aînée qui donnera vie à un nouveau-né que malheureusement tu n'auras pas connu. Mais le temps sera venu de lui dire le grand-père tu étais, chose que tu as vécu avec fierté, je le sais. Moi Alain, je me sens orphelin, j'irai visiter à Châtelain, voir tes racines, telles que j'imagine, je te porte au cœur. Pour ça j'ai réalisé une œuvre en manquant de ton empreinte, elle a été réalisée avec sa plus belle teinte sur ma peau, que tu verras de là-haut. Que Dieu te protège, qu'il veille sur ma merveille, mon seul souvenir qui reste de toi, une vidéo et des photos. Un dernier mot, le gosse t'a dit beau, so gros, repose en paix, attristé avec tout mon respect. Je t'aimerai jusqu'à l'éternité, jusqu'à l'éternité, jusqu'à l'éternité.